Il s'appelait Samuel. Il avait à peine 23 ans. Dans son quartier, tout le monde le connaissait. Pas pour ses rêves, pas pour son intelligence, mais parce qu'il était toujours avec une bouteille à la main. Au début, c'était juste pour s'amuser. Un verre après le travail. Puis 2, puis tous les soirs. Samuel disait souvent « Je contrôle, j'arrête quand je veux ». Mais la vérité, c'est que l'alcool le contrôlait déjà. Ses amis avançaient dans la vie. Certains travaillaient, d'autres se mariaient. Lui, il restait au même endroit, assis sur le même banc, avec la même bouteille. Sa mère pleurait en silence. Son père ne parlait plus. Et Samuel, lui, riait pour cacher le vide. Un soir, il but plus que d'habitude, beaucoup plus. Il marchait dans la rue, les yeux lourds, le cœur vide. La pluie tombait, les lumières devenaient floues. Puis, un bruit, des freins, un choc. Samuel se réveilla à l'hôpital. Le médecin lui dit calmement « Tu es vivant, mais tu as frôlé la mort. » Encore un peu et on ne te parlait plus. Pour la première fois, Samuel eut peur. Pas peur de mourir, mais peur d'avoir raté sa vie. Ce soir-là, seul dans son lit d'hôpital, il regarda ses mains trembler. Il murmura « Comment j'en suis arrivé là ?» Il pensa à sa mère, à ses rêves d'enfant, à l'homme qu'il voulait être. Et il comprit une chose terrible. L'alcool ne lui avait rien donné. Il lui avait tout pris. Le combat fut long, difficile. Chaque jour était une lutte. Mais Samuel choisit de se battre. Aujourd'hui, il est sobre. Pas parfait, mais debout. Et quand on lui demande ce qu'il a appris, il répond toujours « Le vrai courage, ce n'est pas de boire pour oublier. C'est d'affronter sa vie sans se cacher derrière une bouteille.